Aitäh ja suur rõõm siin olla. Isegi kleidi proovi tegime tänase ürituse jaoks 24. Viljandis. Ja. Et, paljud küsisid, et mis seal selle sõba all oli. Et ma mõtlesin siis, et no ma siis näitan, mis seal all oli. Et Abja Paluoja ja ürgne vana rahva riie pilutatud särgiga ühtegi tikandit ei ole, kus sa nõndamoodi käid. Inimesed ei saa aru, et see meie ilus rahva riie on, aga tegelikult ta kunagi arhailises variantis nii oli. Ja nendest nimedest ja kirjandusest, jah, vaat üks mu sõber, kes on ka kirjanik, ütleb alati, et inimesed oskavad mu raamatutest välja lugeda veel väga palju seda, mida ma sinna sisse ise pole mitte kirjutanud. Nii et selles mõttes on iga kirjandusteos lõputu tõlgenduste allikas ja ma arvan, et ka rahvaluulega on täpselt samamoodi, et see on kuidagi eesti keelele omale, ka see ridade vahele kirjutamise kunst ja isegi kui ridade vahele ei ole kirjutatud, siis ikkagi inimesed leiavad selle rea vahe, kui neil seda parasegu sellel hetkel tarvis on. Ja õnneks on tõde ja õigus kõige oma osadega nii paks, et ma arvan, et sellist situatsiooni ei tule lähema 500 jooksul ette, mida sa ei saaks tõe ja õigus abil üle ära kirjeldada, et see on kindlasti niimoodi. Aga ma tahaksin öelda suure tänu tänamustele rahvaluule kogumispreemia laureaatidele, sest nagu ma ka Eesti tänapüritusel ütlesin, siis paljudel meist eelarvet jagada ei ole, kõik, mis meil öelda on, ongi suur tänu. Et ega palju muud ei saagi teha. Aga suur tänu kõigile neile, kes on läbi aastakümnete aidanud koguda ja jäädvustada oma kodukandi ja teistegi kantide pärimust, elulugusid, kohalugusid, ehk siis kogu meie pärandkultuuri. Ka selle mõiste meie keelde toomine on vististi tänase ühe laureaadi teene. Sest tegelikult saavad inimesed ja lood nõnda ju selle igavese elu, selle tõlgendatava, siteeritava ja üle mõeldava elu. Ja tulevastele põlvedele on need kindlasti uks sellesse, kuidas meie elasime meie eelkäijate juurde. Annavad teada, millest siis mõeldi ja kuidas mõeldi, mille pärast muretseti, rõõmustati ja milline üldse eesti keel oli. Ja loomulikult on ka mul suur mure selle pärast, et Eesti teadus üle üldse tervikuna, nagu ma ka esmaspäeval ütlesin, tegelikult sellise sissetuleku taseme juures, nagu meie oleme, siis Soome riik kulutas alla 3 natuke ja Rootsi riik natuke üle 3% teadusele. Ja sel juhul jätkuks kindlasti ka ju rahvusteadustele, et selle alla 1% ümber kakeldes, nii see on, et selles on oma orvellik kaksi soim, et meil on just kui kõige rahvuslikum valitsus, aga rahvaluule jaoks raha ei jätku nii nagu eestikeelse kooli tegemise jaoks, et nii see paraku on. Aga midagi ei ole teha. Täna on meil vähemasti pidupäev. Ja minu arust ka täna, kui on vaja mõelda, siis rahvaluule arhiivi abil tegelikult on võimalik varasemate põlvedega vestelda. Ja seegi võib anda väga häid ideid tuleviku mõtestamiseks. Et tihti peale sai oledki selles olukorras, et mõte ei jookse ja siis see aitab. Mina olen küll kerinud lahti ka meie rahvaluule toel oma enda nagu mõte jookse ja see tegelikult väga hästi aitab. See loob sulle sideme tihti peale ka teaduslikult läbi tõlgendatult, sest ega siis rahvaluule arhiiv ei ole ainult see laulurida. Et ta on ikkagi ka see, et sellel põhjal on tehtud teadustööd ja sealt on sündinud ka populaarsemaid raamatuid ja tegelikult ju, kui me mõtleme, siis ega meie täiesti suur osa ka tänasest kultuurist, mida isegi võiks nimetada popkultuuriks, sest seal on meie rahvaluule, meie folk on tagasi, eks ju, noorte tavateadvuses popkultuuri osan, ka selles on ju rahvaluule kogumisel oma roll, sest et jah, kuigi träädet äkis untsakates on inimesi, kelle vanavanemad ka on laulnud ja põlvest põlve on edasi antud neid lugusid, aga täisrepertuaari jaoks tuleb ikka rahvaluule arhiivi poole pöörduda, see on täitsa kindel, et väikeste lõõtspillide ühing, untsakad, Maarja Nuut, träädet äkid, need kõik tegelikult toetuvad ju meie rahvaluulele. Ja muidugi läbi Viljandi folgi minu arvates on see kõik jõudnud uuesti tavakäibesse, et selles mõttes elab rahvaluule just kui teistpidi oma parimaid aegu, võib-olla võrreldes 20 aasta taguse või 30 aasta tagusega, 30 aastat tagasi huvitas üldse kõik, ainult see, mis siin ei olnud tehtud. Et õnneks noortega nii ei ole täna ja ma loodan sellepärast, et see ikkagi laheneb ka see probleem, et kohe üldse raha ei ole. Ja loomulikult ega keegi ei taha teha neid valikuid neuroteaduste ja humanitaarteaduste vahel, et küsimus ongi selles
selles üldises panuse hulgas, et mina väga toetan ja jään toetama ja seda, et meie teadusele läheks rohkem raha. See 1%, milles me kokku leppisime seda ära teha, ei ole just kui õnnestunud, aga ma arvan, et seda tuleb edasi ajada. Et, ja siin ei ole tegelikult vastuolu, sest et see probleem, noh, ei ole mõtet oma vahel vaielda selle väikese palukese pärast, et tegelikult tuleb selle kasvatamisega tegeleda. Ja ma arvan, et tegelikult on teiega rahvaluule inimestega selles ka kõik need reaalteadlased ja rahvusvahelised teadlased, sest et ega siis ei saa ju noh, ka neid euro ja muid grante ei saa, kui sul oma kodutöö on tegemata, et, noh, et põhi peab ikka siit tulema, et keegi ei suuda tegelikult ainult grantide toel teadust teha või kui ta seda üritab, siis juhtuvad sellised asjad nagu Ragnar Nurkse instituudis, sellepärast, et kui sa hakkad viilima ühe projekti seest teise projekti seemet, et siis taast lähebki nii või ma teile endise Euroopa Liidu rahakontrolljana öelda. Nii et ma nagu väga loodan, et see, ütleme, see arutelu ei suundu selle vahele, milline teadlane rohkem ja milline vähem, vaid et see jääb sinna, et noh, summa summarum. Meie teadus peab saama lihtsalt rohkem ressurssi, siis kindlasti saab ka rahvaluule ja rahvusteaduste jaoks seda ressurssi jälle olema mõnevõrra rohkem. Ja mul on muidugi ka väga hea meel, et meil tegelikult on olemas selline asi nagu Viljandis ja Kultuurikolledž, et see samamoodi tagab meile ikkagi järjepidevust ja minu mõelest ka arendust, sest et ega siis... Noh, ka see on rahvaluule, mis täna luuakse ja tehakse, et 30-50 aasta pärast tasub sedagi koguda ja võib-olla isegi varem. Ja mul on hästi hea meel, et rahvakultuur ei ole enam nagu mineviku asi, et ta on selline, ta on ka täna ja ta areneb. Et see on võib-olla isegi veel tähtsam kui selle mõistmine, et minevikus oli ilus, on see, et ka olevikus tegelikult on ilus, aga noh, nagu me ise teame, ükski prohvet pole kuulus omal maal ja sama kehtib ilmselt ka ajastute vahel, et ikka enne peab ära surema, kui sa tõsiselt nagu tuntuks saad, et nii see on. Ma arvan, see on ka teatud määral paratamatu kõikides rahvaluule ja muudes valdkondades, et kui juba räägitakse küla peal, et küll oli ka kõva laulumem või mees, et siis... muutub just kui omandab uue tähenduse, aga ma kutsukski üles märkama ka neid, kes täna on meie seas, vanemad või nooremad ja panema kirja tallele ka seda. Et seda meil on. Meil on pillimeistrid, kes teevad rahvapille, tuleb juurde, nad arendavad neid. Ja see kõik on väga vahva, mida me tegelikult näeme, kuhu meie rahvakultuur areneb. Mis on muidugi veel üks ressurss, on see, et ma arvan, et me saame üha rohkem ja rohkem tuua juurde ka noh, ütleme inimesi, kelle põhitegevus on kusagil mujal ja erasektori ressurssi, sest et ma olen märganud, et just meie noored iduettevõtjad tihti peale, kui nad tuvastavad mõne lünga, siis noh, mis on oluline, siis nad on valmis appi tulema, nii ma julgustaksin ka sealt nurgast otsima, et tihti peale on võimalik ahvatella ka seda kaadrit oma asjadest huvituma, nii et ma loodan, et neid lahendusi ikkagi leidub. Aitäh ära kuulamast ja ma saan aru, et me asume piduliku osa juurde. Ja? Tunnustades teie tööd ja pühendumust, on Vabariigi presidendi kultuurirahastu otsustanud määrata teile Tiiu Jaago rahvaluule kogumispreemia. Eesti Kaljulaid, Tartus 26. veebruaril 2020. Sellest teie tööd ja pühendumust on Vabariigi presidendi kultuurirahastu otsustanud määrata teile Elle Muru rahvaluule kogumispreemia. Tunnustades teie tööd ja pühendumust on Vabariigi presidendi kultuurirahastu otsustanud määrata teile Lembitu Tverdjanski rahvaluule kogumispreemia.